Почитовани патраче, добри вечар. Патрице Дньовнїк по руски. На початку найважнєйши вистки нєшкайшого дня. Русия подполно потримує Сербию по питаню Косова, гварел премиєр Дачич у Ню Йорку. Институция покраїнского омбудсмана означела нєшка 10. рочнїцу свойого иснованя. Найменєй 14 людзе страцели живот у вдереню циклона Клеопатра на Сардиниї. На ютре и далєй пременлїво похмарене зоз змоцнєним юговосточним витром. Премиєр Сербиї Ивица Дачич виявел нєшка у Ню Йорку скорей схадзки Совиту безпечносци Зєдинєних нацийох о Косове же бешедовал зоз амбасадором Русийскей Федерациї у Зєдинєних нацийох Виталийом Чуркином и потвердзел же бешеда Сербиї и Русиї у Зєдинєних нацийох будзе координована кед на дньовим шоре буду питаня од заєднїцкого интересу. Русийска Федерация у подполносци потримує становиска Сербиї кед слово о Косове и Метохиї и тоти становиска видно у нашим процивеню же би УНМИК менял свойо капацитети, у закладаню же би УНМИК и КФОР остали цо длужей у тей покраїни, як и же би ше по конєц окончело вишлїдзованє о тарговини зоз людскима орґанами, гварел Дачич. Министер вонкашнїх дїлох Иван Мркич виявел же у тей хвильки нєт анї єдного кандидата хторого би могол поставиц за амбасадора Сербиї у таких силних жемох, як цо то Зєдинєни Америцки Держави, Китай и Нємецка. Сербски плївач Милорад Чавич поручел нєшка же є порихтани заступац интереси Сербиї у Зєдинєних Америцких Державох. То треба же би була добра особа, образована, муши знац совершено язик, любиц Зєдинєни Америцки Держави, алє нє на тельо же би забула свою власну жем. Я таких нємам, гварел Мркич з нагоди амбасадорского места у Вашингтону, наводзаци же исти проблем и зоз Пекинґом. Ґувернерка Народней банки Сербиї Йорґованка Табакович виявела нєшка же за Централну банку евентуални парламентарни виберанки нє представяю нїяки проблем. Ґувернерка Народней банки Сербиї Йорґованка Табакович виявела нєшка же за Централну банку евентуални парламентарни виберанки нє представяю нїяки проблем. Прешвечена сом же терашня влада после предходней влади вецей нє будзе уходзиц до ризику злохаснованя власней фискалней консолидациї, лєбо надрильованя даяких спокусох монетарней политики, хторим би ше Народна банка у каждим случаю и у тим составе одупарла, гварела Табаковичова на представяню звита о инфлациї за 2013. рок. Ґувернерка виявела же у другей половки того року виполнєла наяви Централней банки же инфлация будзе у гранїцох поставеного циля, як и же окрипенє економскей активносци будзе провадзене зоз зменшаньом вонкашнєй нєровноваги. Апелацийне оддзелєнє Суда Босни и Герцеґовини розказало пущанє на шлєбоду 10 особи осудзени на длугорочни кари арешту пре ґеноцид, войново злодїйства и злодїйства процив чловечносци, прето же им на судзеню потупени права на основи Европскей конвенциї о защити людских правох и основних шлєбодох, соопщел вчера Суд Босни и Герцеґовини. Осудзеним, углавним бувшим припаднїком войска босанских Сербох и єдному бувшому припаднїкови Горватскей ради одбрани, претаргнуте запровадзованє карох на хторих були осудзени од 14 по 33 роки арешту, потим як Уставни суд Босни и Герцеґовини прилапел жалби и утвердзел потупенє правох оптужених. Институция покраїнского омбудсмана означела нєшка 10. рочнїцу свойого иснованя и роботи зоз Шветочну академию у Скупштини Войводини. На тим сходзе присуствовали представителє републичних и покраїнских орґанох управи, медзинародних и домашнїх институцийох и орґанизацийох хтори ше занїмаю зоз людскима правами, образовних и других установох зоз хторима покраїнски омбудсман сотрудзовал у прешлих 10 рокох. Бешедуюци учашнїком на шветочносци, предсидатель Скупштини Войводини Иштван Пастор визначел же пошвеценосц защити правох на шлєбодни и достоїнствени живот чловека и граждана нєдвосмислово означел децению роботи институциї покраїнского омбудсмана. Покраїнски омбудсман Аника Мушкиня Хайнрих, дзекуюци на винчованки з нагоди ювилея, здогадла же одлука о запровадзованю тей институциї принєшена зоз твардим опредзелєньом же би ше после демократичних пременкох у Войводини унапредзела система защити людских правох и подполнєйше витворели идеали зоз Универзалней декларациї о людских правох. Скупштина Войводини отрима на ютре тематичну схадзку, на хторей о своїх искуствох зоз реґионалну автономию буду бешедовац представителє италиянскей покраїни Ломбардиї. Тематични схадзки покраїнского парламента, новосц хтора запровадзена на остатнєй схадзки, през вименки скупштинского дїловнїка о роботи. Подпредсидатель Скупштини Войводини Миловой Вребалов гварел же за Войводину значне же би чула искуство Ломбардиї, бо слово о барз розвитим реґиону. По його словох, децентрализация и реґионализация то процеси од хторих насампредз гражданє можу мац хасну, а же то так указує и факт же найрозвитши жеми у Европи и у швеце децентрализовани. У Бикичу отримана схадзка Управного одбору Културно-уметнїцкого дружтва Иван Котляревски, явя наш сотруднїк зоз Шиду Венямин Бульчик. Як наглашел Деян Бобаль, предсидатель дружтва, зоз пробами почали два дзецински фолклорни ґрупи и мишана старша ґрупа шпивачох. Вони рахую наступиц и на рочним концерту Шидяньох. Делеґация Бикичу и парох Михайло Режак були и на рочним концерту Кут Калина у Индїї, дзе у програми окрем домашнїх успишно наступели и члени Кут Петро Кузмяк зоз Нового Орахова, Карпати зоз Вербасу и Тарас Шевченко зоз Баня Луки. Бикичанє у Индїї наступя, як догварене, початком идуцого року. Управни одбор за фолклор ознова анґажовал кореоґрафа Барна Борислава зоз Шиду и музичного педаґоґа Бояна Бабича зоз Бикичу. Найменєй 14 людзи страцели живот у вдереню циклона Клеопатра на Сардиниї, а векше число ше водзи як нєстати у нєзапаметаней нєпогоди хтора потрафела тото италиянске острово и принєсла вельки диждж, вилїви и виволала вельки чкоди на локалних фармох и претаргла транспорт зоз континентом, явел BBC. Нє видзели зме ситуацию екстремнєйшу як тота, може буц и децениями. Окреме прето же циклон прешол през цале острово, гварел ґувернер Сардиниї Уґо Капелачи за италиянску телевизию, потим як циклон Клеопатра прегирнел по острове у Штредожемним морю. На ютре и далєй будзе пременлїво похмарене зоз змоцнєним юговосточним витром. Будзе кус цеплєйше як нєшка, а можлїви и слаби диждж. Заш лєм у векшей часци дня будзе сухо. Минимални температури на ютре од 6 по 10 ступнї, а найвисши дньово од 14 по 16. На штварток кус слабша кошава зоз можлївим дижджом пополадню и концом дня. Воздушни прицисок будзе под нормалу, а температура як просек за тоту часц рока. Найвисши дньово температури на штварток од 12 по 17 ступнї. На пияток и за викенд будзе пременлїва хвиля зоз умереним юговосточним витром. На нєдзелю и на пондзелок захладзенє зоз дижджом, а на горох и шнїг. Идуцого тижня обачлїво жимнєйше. Бул то Дньовнїк. Почитовани патраче, наша нова информативна емисия на ютре на исти час. Довидзеня.